En las densas selvas de América Central, el águila arpía asombra con dos datos impresionantes que no conocías. Primero, sus poderosas garras alcanzan los 10 centímetros y poseen una fuerza comparable a la de un oso pardo, permitiéndole cazar presas enormes. Segundo, su distintiva cresta, parecida a un casco, no solo adorna su cabeza y le sirve para comunicarse, sino que también la utiliza para intimidar a sus rivales. Esta águila es realmente poderosa